この電車は伊豆長岡、大人方面、修善寺行きです。次は三島広小路です。グローバルトップのソリューションパートナーへ、東芝テック三島サイト最寄り駅です。この時、三島田町までカーブが続き、大きく揺れる場合があります。また、事故防止のため、急停車することがありますので、ご注意ください。お客様にお願いいたします。携帯電話は音の出ないよう、マナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。また、座席は譲り合ってご利用いただき、皆様が気持ちよくご乗車いただけますよう、車内マナー向上にご協力お願いします。Thank you for taking the伊豆箱根line. This train is bound for Shubenji. The next stop is Mishima Hirokoji Station. While on the train, please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on